Yorsaev jir ni khoergar keuvle khoer tiv nar, aqgeu argeu jeq yatanq puq nga laer aqduimaf tiqkawv lof hawlar ma lor-e. Ardanqbae-eu jeq-aq, Yorsaev nar Yaqkov aqli nga. Aqyawf nar maernmr 11 ghaq jawr nga lor-e, yaqyo aqli. Aqyawf-aq 11 ghaq tiq ghaq nga, yaqyo aqli lafkhoer nae. Aqyawf ardov-anr mir-aq jawr nya. Aqyawf ardov aqli lor-e 10 ghaq jawr nga. Aqyawf aqda Yaqkov nar tsawrmawq mawq nae baw-euq aqli mirnae, Yorsaev-anr bae yaw-aer gaq jeq. Aqyawf aqli 10 ghaq khoerdeuq navmaqtser Yorsaev-anr bae gaq dzaeq-eu mirnae, aqyawf maeqtsoeq maeqma, maeqtsoeq paerkhanq lafbanq tsof-eu laer boftaq nga lor-e. Paerkhanq lafbanq tsof-eu maeqtsoeq guf naeq-awr nae bidm nga, Yorsaev-anr. Yawqdeuq yawf yadm nga laq lafbanq tsof-eu? Maqya dm jeq nga lor-e. Heugar haw ngae aqjeq mirnae nar aqyawf aqda yaw-aer gaq mirnae, Yorsaev-anr bae paerkhanq lafbanq yawmanr tsof-eu bidm-aq laer boftaq mirnae. Nar teumirnae, aqyawf ardov deuq aqyawf aqnyir byae jeq nar, aqyawf ardov deuq aqnyir byae, aqyawf aqda aqyawf aqnyir bae gaq dzaeq-eu mirnae. Marmar nar Yaqkov nae janr-euq heu jir ni teunav nar maqmuiq nga lor-e. Aqnyir ghaq taef gaq dzaeq-awr nae, ardov deuq-anr aqyawf aqnyir aqlof maqgaq-eu baqdanae, myavnav-eu jeq dovlar-eu nga. Iqnan aqduimaf irkanr lafkhoer yaq ghawqmya ghaq jawr taef-a. Nawr tiq ghaq-anr nav gaq dzaeq-awr, tiq ghaq lawr nav maqgaq nar, garkawv pyeuflar nga lor-e. Nyiq sawr paeq, ardov aqnyir cae dzaq-eu javlar, hawr nae zaq aqma aqda-anr bae bi-eu jeq khoerdov lar nya nga. Yorsaev lawr, aqyawf-aq yufma yaw-aer ma coer-eu tiq ghaq nga lor-e. Tiqnan keuvle ngae aqyawf yufma aqjox ma ngaq laer aernar, daema-anr bae caer paftaeq paftaeq-aer jawr jeq lor-e. Caer nmr khoer paftaeq paftaeq-aer jawrgar, aqyawf aqjox-aer nga nar, ardov deuq 10 ghaq-euq caer nmr khoer paftaeq paftaeq-aer jawr khoer, aqyawf-euq caer nmr bae uqduq gatanq hanq gatanq-anr jawr-a laer maf nga lor-e. Nar yufma ma-euq garkawv heu, aqyawf-euq ardov deuq bae janaeq-ir nar, aqyawf ardov deuq ngaeq-aer ngaeq-aer par nuima paer nga lor-e. Ngamaf nawq-anr bae uqduq bi tanq-aer lafnyir-eu laer, ardov ghaq nae ma lawq nawr aqcuiv maqgar jeq nga uqduq bi tanq-aer lafbur dov laer lor-e. Aerkhawf ni aqnyir ghaq nae ma mir-aer, ngamaf ardov deuq nawq-anr uqduq bi tanq-aer laer laq, Yorsaev-or laer, aqyawf maqmyav nav lafkhoer tov-aer naeq nga lor-e. Tiqmir par keuvle ngae, aqyawf yufma aqjox ma ngaq laer aernar, aqyawf yufma ma garkawv aqyawf paeq-aer bae janaeq nga lor-e. Aqyawf aqma aqda jawrgar, aqyawf ardov deuq jawrgar, aqyawf nae yufma ma khoer, nuirma maqaer, bala maqaer, aqguir 10 siq lor-e. Aqyawf aqguir bae uqduq gatanq gatanq-anr jawr-a laer par ma nga lor tiqmir. Aqyawf aqda bae par janaeq-ir ngaq nar, aqyawf khoer armar mar ni maf-euq mirnae janaeq nga lor-e. Nar, heulof yagaq ngae tiqjawr, aqyawf ardov deuq jir ni myavnav-eu bi-eu ngaeq-aer ngaeq-aer par bi-a jeq. Nar aqyawf aqda jir ni aqyawf-anr bae teuv-a naeq nga lor-e, maeqnaeq nga aqli-or laer, tov ngaeq-aer tov ghae aqjox janr laer laer, aqma aqda jir ni nawq-anr bae uqduq bi ga tanq laer lor laer tov-aer naeq nga lor-e. Nar, yawnyir 11 lafkhoer nga aernar, ardov deuq nar, Yorsaev-anr myavnav nga jeq. Aerkhawf ni aqda ghaq nga laer-aq, นิ่งตรองเรื่องนี้อยู่แต่ในใจ nuima lafkhoer taef sharnoeq luf nga laer tov-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov laer nga lor-e. Aqbyaqhaq-euq aqli Irtsav, Irtsav aqli-euq Yaqkov nga. Nar Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bae dawqma sarjax, nawq-euq zaq teu iqmaqshaq-euq gardzer jav khar shif lof-aer bimyaq-ir ma, mq khoertav jav aqguir lof-aer bimyaq-ir ma laer, nawq-anr bae mirtsaq bifnaeq ma laer, heulof-aer dawqma sarjax dzaqtaq-euq jav baqdanae, Yaqkov nga laer-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr bae ngaeqtaq-euq dawq khoer gaqtaq-euq mirnae, aqyawf nuima lafkhoer sharnoeq luf nga. Yorsaev-euq zir nae aqgeujeq bipyeuf lar-eu jeq nga laer lor-e. Teumirnae, uqshoe Yorsaev huiqler-eu khoertiv maqkeuv ler-euq khoer ardanq bae-eu nar, aqyawf-euq ardov deuq nae, aqyawf-euq aqda nae bi haw teq-eu maqngeur nar, yufma ma gaq-anr bae bi hawdoer-euq tsawrhaq pyeuf nga lor-e. Teumirnae ghawqmya pov aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf yufma ma ngae, aqduimaf nae ma ma taq-euq jeq, aqduimaf janr ma laer noeqtaq-euq jeq teu, aqcawq-anr bae, yufma ma jeq yawhuiq teu lor-e, aqcawq-anr bae janaeq ngae, aqcawq aqjox ghae khanqsaer taer ngaeq nga laer ngaeqlar paq lor-e. Tiqjeq maqpyeuf ler nya gar ngaeq nga laer tov ngaeqlar paq. Aqcawq aer-eu, aqduimaf-euq yufma ma-euq jeq teu lawr, aqduimaf nae arpyar daqtaq-euq jeq teu aqcawq khawf, aqcawq ngaeqdoer lar aqcawq uirlar nar, aqduimaf nae yufma ma-euq jeq teu yawhuiq mirnae nga jeq. ถ้ามีคนมาดูถูกหรือว่าหัวเราะเยาะความฝันของเรา แสดงว่าความฝันของเราเนี่ยมันใหญ่ Yufma ma-euq jeq khoer yawmuiq baqdanae, yawhuiq baqdanae, Erlirsaq-anr lor-eq, miqdzaq bawqlaw janr-eu ghaq, aqyawf miqdzaq bawqlaw maqbi pyeuflar, miqdzaq bawqlaw janrnya mae laer noeqtaq nga aqyawf nar. Nar mirtsaq khoertav tiq ghaq maqmawr nga miqdzaq bawqlaw. Aerkhawf aqyawf-aq miqdzaq bawqlaw heu aqjox-awq janrdov ma laer uqcif cif nar yawshaq nya laer noeq-eu mirnae, aqgar ir maeq-aer miqdzaq hmq janr laer shaq-eu jeq aqyawf nar lor-eq. Tiqpar pov dzaeqni janr nae janrdov-a jeq miqdzaq heu. Tiqpar pov dzaeqni janr haw-awr nae mirtsaq janrdov. Maqjanr pyeuf khoer heughaq yaw uq nga laer taer haw nga aqcawq lor-eq. Maqganr nga laer heughaq nar aqjeq janr laer siq nga laer aqcawq maqmawr-eu jeq janr-eu baqdanae. Aerkhawf ni tiqnan aqyawf nae noeqtsov taq lof-aer janr pyeuf ngae tiqjawr-aq, ser nawr mirkhanq yaq, aqyawf nae baetaq-euq aqyawf nae noeqdov-euq jeq ya ymq-eu lor-eq. Hawr nae dzar-ir nyiq maernmr jawr nga lor-eq. Aqyawf nar พี่น้องตระกูลร้าย laer kur nga heunyaf nyiq-aq nar. Heunyaf nyiq-aq nar hurbir janrdov baebae-euq maernmr nga heunyaf nyiq maernmr. Aqyawfnyaf hurbir jiqjiq-aer gawqjawq dav-aer dav-aer lanhaw nga lor-eq. Gaqgar teuv nga galeuf gahaw jir-aq maqshir nga jeq lor-eq. Aerkhawf aqcawq jir haw nga heunyaf nyiq-aq jir uq-ir nga laer, arjir zaw nya nga laer tsawrhaq aqjox bi zaw laer laer, aqcawq jir ni haw teq nga daeq nga lor-eq. Aerkhawf ni tiqnan aqyawfmaf nae janr khoer pyeufler ngaejawr-aq, mirkhanq yaq ser nawr, irtawf lartawf-eu cantawf-eu khoer, aqyawfnyaf nae ardanqbae nae noeqdov-eu baqdanae janrnya nga lor-eq. Aq, teumirnae Yorsaev jir ni aqyawf nae yufma ma-euq jeq khoer yawhuiq-aq, aqyawf ardov maf, aqyawf-euq aqda maf jir ni maqpyeufler nya paq laer noeq-eu mae lor-eq. Maqpyeufler nya laer noeq-eu mae. Aerkhawf ni aqyawfmaf laejae-eu baqdanae, Yorsaev khawf ni tiqtiv sar tiqtiv Miqyaer sheuqghae baqdanae, aqyawf nae yufma ma taq jeq khoer arsaq saq-aer ngae pyeuf-ir sanr mae lor-eq. Maqpyeufler nya paq-aer jeq Miqyaer pyeufler nyani aqduimaf-anr bae janrnaeq laf. Dzeurlar ngae mirtsaq heu khawf ni heulof tsov nya paq laer aqsur ghaq hawmawr-euq lor-eq. Aqduimaf myavnuir tsovlar tsovlar jav khawf maqmawr nga. Khoerbar keuvni pov-ir lor-eq, khoerbar yardanq-anr keuv aqgar keuvni gawqjawq gawqdur pov doer dzaer ghaq doer pov doer ngae, arsaq saq-aer ngae-aq, or, heugar jav lawr nga lor-eq. Aqduimaf nae maqnoeq keuv Miqyaer aqduimaf-anr bae laeqhmq naeqlaf nga. Mirtsaq bartsanr maqaer, uqduq tanqnymr deuq maqaer, nar teu baqdanae hawmaer arpov aqcawq maqpyeufler nya laer noeq-eu khawf, aqduimaf jir ni pyeufler nya paq laer maqdur-eu khawf, Miqyaer aqduimaf-anr bae sheuqghae taf nar pyeufler nya mae. Aqmeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqyawf ardov nae bi anqdzaq nga lor-eq. Aqyawf 17 khof khof-ar nar, aqyawf aqda-anr bae aqda-awr ngar huiqlar mya laer, ngaq ardov maf yawbo gar haw-ir-a laer aernaeq nga. Nar aqyawf aqda nae laeqhmq-awr hawqcu bicu-awr aqyawf ardov maf yawbo bo jawrgar bi ir nga. Khoernae ba yawbo nar aqjox bo nga aernar, irkanr jawr taq-anr nae bo-ir of lar laer heulof bo maqngeur nga. Tov yaf yaf-aer tiqgar dzaq jir nar tiqgar bidzaq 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 ir nga. Yawjir ni ngar sharnoeq arpar arpar mawr nae jawr-eu paq. Nawr haw aqli 10 ghaq lof yawbo, aqyawf aqli 10 li jawr-eu dawqtawv yawbi bo gar sharnoeq-awr sher. Armyav-euq yawr cu taq nae bo nga. Irkanr tov mawf le nya nga, yawjir ni garma can maqkawr nga nar. Tov tiqnan taef irkanr bi can khof mawf nya laer maqcan coer nga. Tiqjawq sar tiqjawq, tiqlawq sar tiqlawq heulof irluf nga laer. Nar Yorsaev aqyawf ir ngae tiqjawr maeqtsoeq aqyawf aqda nae guf naeq yawmuiq yawkanr dm ir nga lor-eq. Garmanr kaq gar oe nae nae aqyawf ardov deuq hawmawr ngae, aqyawf-anr bae saef-eu laer ghaqpyawq pyawq maeq jeq nar lor-eq. Aqyawf aqnyir hawmawr-eu taf nar, aqyawf aqnyir maeqtsoeq, aqkaq maeqtsoeq lof-aer yawmuiq dm ir-eu jeq nga lor-eq. Aqcawq yawbo bo-euq panqshir baeflaf baeflaf jawr nar aqnyir aqbeu-iq lavlawq lavlawq-awr oe-eu jeq nga lor. Maqoe keuv minav nae aqyawf aqnyir saef ma laer bawq maeq jeq ardov-eu 10 ghaq nar. Nar, saef-anr nae maqgeuf nya laer naeq nga. Aqyawf-euq ardov dov saq ghaq luvbae nar lor-eq, tov taq saef laer. Aqyawf aqduimaf aqnyir aqduimaf siq tiqkawv lof keuq tov saef-aer nae maqgeuf nya, siq taqbi yurdov le laer. Aerkhawf ni, aqyawf-anr nyaef-awr nae lawqdmq-anr bae nyaef-anr taq bijav beu laer aernaeq nga lor-eq. Lawqdmq-anr, lawqdmq ircuf maqdanq gar. Nar teumirnae oekeuv nar paerkhanq gheu laer-awr uicuiv dae naeq jeq nga lor-eq. Nar dae-awr nae lawqdmq-anr bae nyaef-anr nae bijawr nga. Lawqdmq nyaef-anr bijawr nar, luvbae heughaq aqyawf ardov ghaq maqjawr kaq-anr, aqyawfmaf yawbo bo jawrgar, ircir tuv meuq-anr bae ir-eu lar-eu can tsaev jeq gaq gaq-eu tsawrhaq canluf-a jeq gar. Khoergar canluf-eu baqdanae, ardov ghaq lor-eq, Yurdav ghaq nar noeqdov ler ngaq-eu laer, aqduimaf aqnyir-aq taqpar diq saef-awr laer lor-eq. Aqduimaf-euq siq tiqkawv lof keuq mirnae tov diq saef nar iqbax naq-ar nga laer. Teugar jeqgaf gaf-eu teudeuq bae anqnaeq-awr nae anqdzaq beur aernaeq nga lor-eq. Nar aqyawfmaf heulof bawqdzaq-awr nae, 20 cae khaeq-awr laer nga lawr, pyur 20 byav nae, aqyawf aqnyir-eu ghaq jeqgaf gaf-eu bawleq khoerdeuq bae anqnaeq-awr nae bi ir nga nar. Khoernae ba aryamq lafkhoer nar, yaqkhav anq-eu nga lor-eq. Khoernae ba aqduimaf taqmeuq-eu jir ni yaqkhav heulof anq laer jav aqyuif aqnyir deuq, nawr aqduimaf nar maqmawr haw nga lor-eq. Aerkhawf ni รัชกาลที่ 5 heughaq nae maqbi javni bipyeuf ir ngaq. Khoernae ba yaqkhav deuq nar naqbawr naqtanr tanr-eu la, maqngeur nar narmaer banqshir boe-eu laf laer heulof ghae nar, heudeuq nar yaqkhav, ngaq-euq yaqkhav le laer bigeuf gharduq janr taq nga lor-eq. Nymr nar fae car pyeuf-ir nae-euq naqbawr naqyo geuf geuf-eu can nga. Aerkhawf ni heudeuq nar khoernae-aq, เป็นทาส nawr yaqkhav geuf gharduq laer arbar bidov lar-eu nga. Nar, khoer baqdanae yaqkhav bigeuf-ir laer anqdzaq-awr nae bi ir nga lor-eq. Aqyawf ardov deuq nae nuima arnavni narlar paq-aer nya lor-eq. Aqyawfmaf heulof anqdzaq taf nar, aqyawf-euq aqnyir-euq paerkhanq khoerkanr caeqpyaeq-awr nae, yawryaq saef-awr siqlav laef-awr nae, aqyawf aqda jawrgar yur-eu ler-awr nae, aqda-or laer, nawqli yawr gaq-awr haqlaq nae kawf saef maeq-aer par-aer naeq-aer ngaq jeq nar, yawcav mae-a. Aqyawf aqnyir anqdzaq-awr nae paerkhanq siqlav laef-awr gheu pyaeq-awr nae aqyawf aqda jawrgar haqlaq nae kawf saef shaw mae laer, ngamaf maqmawr ka-aer kawf saef nga laer nar, aqyawf aqda paerkhanq khoerkanr yamawr ngae, ar-eu ngeur nga laer, heu-aq ngaq nae janrnaeq khoerkanr nga laer noeq-eu mirnae, aqyawf aqda ngoer-a jeq lawq ghawqshaq shaq-aer dawq-aer maqngaeq ni ghawqmyanrni jawr-aq lor-eq. Aqyawf aqda aqyawf aqli shir mae laer noeq-eu baqdanae. Teumirnae heugar hawle ngae tiqjawr, aqyawf ardov maf heudeuq nar, aqyawf aqnyir nae yufmav maf-euq teu maqbi pyeufler le laer, yufmav maf-euq teu aqyawf teu dawq ja ja-eu teu yaw-aer mar-aer ja nya nga laer teu hmq maqbi pyeuf-ir ni lafbyov laer noeq-awr nae janr-a lor-eq. Aerkhawf ni aqyawfmaf nae janr-eu jeq khoer-aq, marmar-aer nar, Yorsaev khoer bipyeuf ler-eu dawqpae bi ir-eu gharduq bawqtov tov-eu garkawv pyeuf-eu taef lor-eq. Aqjox dur nga aernar, aqcawq Sanqpaq Yeqsur bae tafsaef-eu teu, Sanqpaq Yeqsur shir nar jir mae laer noeq khoer marmar-aer nar, Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni shir laer oeka-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur nae arpyar daqtaq-eu jeq bimr byan gharduq janr-eu taef. Aqyawfmaf shir nar jir mae laer noeq-euq maqjir ni Sanqpaq Yeqsur-euq daeflar-eu baqda mirnae lawr. Heudeuq jir ni anqdzaq-eu taf nar jir mae laer noeq-eu khawf maqjir nga lor-eq. Khoer-aq, Irjirtuv meuq-eu bi ir-awr, khoergar Yorsaev khoergar bi ir gharduq Miqyaer nae arpyar daqtaq ghae bi ir keuv gharduq pyeuf nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer khawf ni, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, aqduimaf ghaq taqbaq lor-eq, ghaq byaev taqbyaev. Shaq-eu zanq-eu jeq maqjav gar-aq, aqduimaf ghaq maqkhav lar nya nga. Shaq haw-eu zaq teudeuq nar ghaq khav maqnga laf. Yawsar taer puq haw tsawrhaq nar ghaq maqkhav lor-eq. Mirtsaq khawf dzaq nya, aqnanq dzaq nga nae lor-eq. Mirtsaq-euq dzaq nya, uqyaer-awq dae nya, uqtsar lawf nya deuq-aq, aqgar daef-aer khawf yawf-awr maqshir nga. Aerkhawf ni, yawmuir paq-aer taer cu-awr nae shaq haw maqshaq haw deuq nar, heulof-aer gar yapuq ngae, tanqpuq ngae, yawshaq jeq pyeuf nga lor-eq. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer shaq-eu zanq jeq keuvle khawf taqguv. Aqduimaf zir lafkhoer shaq-eu zanq jeq keuvle maqaer, aqdui aqzaq lafkhoer maqaer, sanqbof dzaw maqaer, aqgeu jeq shaqle khawf, shaq-eu jeq baqdanae aqduimaf-anr bae bi ghanrlar-eu mae lor-eq. Yorsaev haw nar aqduimaf Yorsaev lof-aer shaq-eu jeq maqkeuvle nga siq. Yawqha-euq ardov nae maqbi anqdzaq-eu paq lor-eq tiqghaq. Yorsaev lof-aer maqkeuvle nga siq. Teu baqdanae aqduimaf shaqnya laer taqnoeq lawr. Shaq-eu jeq baqdanae aqduimaf-anr bae bi ghanrlar mae. Smr jeq tiqjeq, Yorsaev aqcawq nae saqlaq-aer lor-eq, maqmr gaq-anr bae, iqbax maqmr gar aqcawq nae bi daeqlaef-euq lawr. Yorsaev khoerdeuq nae jeqgaq gaq khoerdeuq nae sheuq-awr nae, Irjirtuv meuq-ir keuv ngae tiqjawr, Potifar lor-eq, sanqpaq yaer tiq ghaq-eu, yaer aqyuif tiq ghaq-anr bae anqnaeq-ir nga. Yaer aqyuif-eu ghaq nae zeur ngaq nav Yorsaev. Yaer aqyuif-eu ghaq nae zeur taq-awr nae, aqyawf paeq-euq nymr bae yaqkhav bigeuf lar nga. Aerkhawf ni tser lafkhoer yawhuiq 39 yawnyir tiq-ir nae 20 lafkhoer-eu gar bae hawlef ngae tiqjawr lor-eq. Miqyaer-aq Yorsaev nae jawr-eu baqdanae, Yorsaev nae kharmr-euq jeq teu huiqlar-eu yawr-aer mar-aer kawr nga jeq lor-eq. Yawr-aer mar-aer huiqlar-eu kawr duidui-eu. Nar, bawleq heughaq jir ni, aqyawf bawleq aqyawf-euq yaer aqyuif ghaq lawr. Miqyaer aqyawf nae jawr nga laer hawmawr-eu baqdanae lawr-eq. Aqyawf paeq aqkanr kharjav yawqjeq navluf, Yorsaev-anr bae anaeq-awr nae Yorsaev bi hawlanr nga. Miqyaer Yorsaev nae jawr-eu baqdanae. Teumirnae aqyawf paeq yawsanr jir lafkhoer jir ni pyurshuir myawqganq maqaer, huiqlar manrlar duidui luf nga jeq. Yorsaev-anr Miqyaer noeqkeuv-eu baqdanae Yorsaev nae mr-eu jeq huiqlar manrlar luf. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf jir ni yawmuiq jeq mr-eu taf nar lor-eq, yawshuif yawdawr lafkhoer mr-eu taf nar, Miqyaer khawf aqduimaf nae mr-eu jeq teu bihuiq bimanr lar mae. Yawkawr kawrma Miqyaer aqduimaf nae jawr-eu baqda mirnae, aqduimaf-anr bae guiqlanq keuvle mae lor-eq. Yaer khoer jupaq aqyawf lafkhoer gar mr jawr ngae tiqjawr lor-eq, yawqjeq navluf huiqlar manrlar luf ngae, yaer khoerghaq-euq miqzaq Yorsaev-anr bae, Yorsaev-anr gaq nga jeq lor-eq, Yorsaev nae yuf mawf-eu, Yorsaev nae jawr mawf-eu. Aqjeq mirnae aernar, tser lafkhoer boftaq-euq Yorsaev-aq, maeqpyawq yaw-aer mar-aer tsaqler-eu tiq ghaq nga jeq. โยเซฟนั้นเป็นคนหน้าตาคมคายนะ ข้อที่ 7 เนาะ yawnyir 7 lafkhoer boftaq-euq Yorsaev-aq, maeqpyawq tsaqler-eu mirnae, mawrdo tsaqler-eu baqdanae. Teumirnae aqyawf miqzaq, khoerghaq miqzaq lawr, aqyawf-euq bawleq-eu miqzaq hawmawr ngae tiqjawr, Yorsaev nae jawr taf mawf-eu mirnae, Yorsaev-or, ngaq nae yuflar-awq laer kur nga jeq yawqnan nar lor. Aqyawf maeqle lor-eq. Aerkhawf ni Yorsaev aqjox-aer naeq nga. Tov maqgeuf nya-aer naeq nga lor-eq. Yorsaev nar maqyuf le nga. Ngar tov janr nae maqgeuf nya laer naeq nga. Hawsher laer, nawq-eu haqjir-aq, ngaq-anr bae teunav nar gaq-awr, irkanr lafkhoer kharjav-eu jeq tiqjeq khawf ni, maerjuir maqjuir ni ngaq-anr bae aqgeu jeq-awq bifnaeq jir mae laer, aqgeu jeq khawf bi uvlanr jir mae laer. Aerkhawf ni nawr-aq, aqyawf miqzaq baqdanae, ngar nawq nae tov janr nae maqgeuf nya laer, heu-aq, iqbax nafdui dui-eu tiqjeq pyeuf-awr, Miqyaer-anr khawf ni maqtsaqler-a laer aernaeq nga lor-eq. Teumirnae heugar hawle ngae tiqjawr, Yorsaev-aq, aqyawf Miqyaer-anr bae yawzeu baw-eu tiq ghaq pyeuf nga lor-eq. Iqnan aqduimaf lawnmr-a lor, aqjox-aer paq-aer nga aqda deuq sharnoeq-eu lor-eq, nawq maeqle lar-awq lar-awq ngaq nae yuf-awr laer kur-eu nmr-aq, aqjox-aer paq nga dur ya. Aerkhawf ni Yorsaev nar, aqyawf-aq tov janr nae maqgeuf nya laer aernaeq mae lor-eq. Heu nar, aqyawf nuima zifdan ni Miqyaer-anr lafkhoer yawzeu baw-eu baqda mirnae. Aerkhawf tiqnan keuvle ngae, aqyawf-aq haqjir-aq maqjawr kaq-anr, aqyawf yaqkhav deuq jir tiq ghaq maqjawr-a jeq lor-eq, gar ymr lafkhoer. Aqyawf ymrma lafkhoer le-awr nae, tiqjeq nav mrle laer le ngae tiqjawr, aqbur ghaq aqyawf-anr bae gheu taeq lar nga, Yorsaev gheu taeq lar nae, Yorsaev-or laer, ngaq nae yuflar-awq laer gheu taeq-a ngae, Yorsaev-aq, tov janr nae maqgeuf nya laer nae, aerkhawf ni aqyawf paerkhanq-anr bae gheu taeq-awr, paerkhanq khoer gheu laef-a nga lor-eq, aqbur ghaq nar paerkhanq beu teuv laef-ar nae coeqdov nga lawr, paerkhanq taef-aer. Nar teumirnae aqyawf haqjir-aq ghoflar ngae tiqjawr, hawsher laer, nawq-eu yaqkhav teughaq ngaq-anr bae maqmuiq-eu jeq janrlar-eu laer lar laer tov-aer aernaeq nga, tov daeqlaef naeq nga lor-eq. Nar teu baqdanae aqyawf haqjir-aq yagaq taf nar, nuima paer-awr nae Yorsaev-anr kawq-awr bae bidawq mae jeq lor-eq. Yorsaev-anr kawq-awr bae bidawq, gar sanqpaq-eu kawq-awr lafkhoer lor-eq, khoergar bae bidawq nga. Aqyawf tiqjeq maqjanr laef gar bae. Teumirnae heugar Yorsaev lafkhoer hawlar ngae lawr, aqyawf nar, aqyawf-euq aqbur-eu garkawv lafkhoer nae baeqler nya heu nar, aqyawf jir ni yaw-aer ma-aer Miqyaer-anr bae yawzeu baw-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, ngar yawqjawr navluf ngaeq ma lor-eq, aqduimaf zarzir nar smr jeq-anr bae yayan laer, เราต้องระวังสามสิ่งนะ อย่างแรก nar aqgeujeq-aq, pyurshuir myawqganq-anr bae yayan-aq. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqbur aqli garkawv-anr bae yayan-aq. Smr jeq tiqjeq nar, seqleq khanqsaer za mawf-eu, baoq za mawf-eu heugar-anr bae yayan-aq lor-eq. Aqduimaf heulof ghae nuima maqya anr paq. Nawr maqaer ngar maqaer, saqlaq deuq geuf taq-euq jir ni pyurshuir myawqganq baqdanae coq-ir khawf jawr mae. Aqbur garkawv nae coq-ir khawf jawr mae lor-eq. Ngeur dzaeq, seqleq khanqsaer za mawf-eu, aqcawq jaceuq-eu nar or gurler duidui-a lor-eq. Miqyaer navmaqtser heulof ghae maqaer, heu baqdanae tsawrhaqzaq-anr bae lavcawv nya jeq pyeuf-a. Teumirnae aqduimaf heu smr jeq-anr bae yawmuiq paq noeqtaq-awr nae, yawqha maqaer, yawqha zaq maqaer, yawmuiq paq maeq maqaer, yawmuiq paq yadaef-a lor-eq. Oeq jeq tiqjeq, Yorsaev aqjox ghae nga laer taf nar, aqyawf kawq-awr lafkhoer anr gar bae, yufmav ma gaq-anr yufmav puir naeq nga lor-eq. Heu garkawv bae janaeq ma. Yorsaev kawq-awr binyiq anr-eu taf nar, kawq-awr jawr-ir khawf ni, gar kawq-awr bae uvlanr aqyuif-eu ghaq Yorsaev hawmawr ngae, Miqyaer aqyawf nae jawr nga laer siqnya-eu mirnae, kawq-eu lafkhoer khawf ni dzoeqdzaq bimr nga. Kawq-eu lafkhoer Yorsaev bae aqkawq bifnaeq jir-awr nae Yorsaev bi hawlanr jir-aq jav aqyuif aqnyir deuq. Sharnoeq hawsher. Aqcawq nae bi anqdzaq-euq Yaer aqyuif tiq ghaq nae zeur-euq, yaer aqyuif paeq aqkanr jawr-ir ngae, yaer aqyuif-eu ju paeq yawsanr jir lafkhoer jir ni guiqlanq ghawqmyani keuvle-a. Aqyawf aqcawq nae yaer aqyuif-eu miqyaq-awr nae bi daeqlaef-awr kawq-awr bae anr ngae tiqjawr jir ni, kawq-awr lafkhoer jir ni huiqlar manrlar duidui luf nga jeq. Yorsaev aqyawf Miqyaer aqyawf nae jawr nae gar mr-eu baqda mirnae. Teumirnae, heu lafkhoer nae aqduimaf dzawgeuf paq ghae-eu jeq nar, aqduimaf aqgeu deuq jawr-eu khawf ni aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya nga. Aqmeq. Aqduimaf aqgeu deuq jawr-eu khawf ni aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya nga. Yawqha nae ir taef nga. Tiqghaq lawr nar aqgeu deuq jawr khawf shaq-eu laer mir-a, aqcawq nae bi cawba jeq loq-eu maqngeur laq. Aerkhawf ni tiqghaq lawr nar aqjox-aer gar jawr khawf ni aqcawq-anr bae cawba, aqcawq gharduq guiqlanq pyeufnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuf nga. Yorsaev kawq lafkhoer anr khawf ni yawhuiq par keuvler nya-eu. Yorsaev kawq lafkhoer anr khawf ni Miqyaer aqyawf nae jawr-eu baqdanae, aqyawf nae mr-eu jeq dawqtawvluf huiqlar manrlar luf nga jeq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nawr aqgeu tiv jawrluf-eu maqkaq, aqgeu jeq gar mrluf maqkaq, nawr yawmuiq-aer mr-euq taf nar, guiqlanq keuvle mae lor-e. Aqduimaf yar mr khawf yar hawq loe maqhuiq khawf, nawr yawmuir paq-aer duq naf keuv, yawmuir paq-aer daepoq, yawmuir paq-aer ka, yawmuir paq-aer puq-ir saeqnaeq nar, aqduimaf nae ka-euq saeqlanq dar deuq khawf ni maerlar nya maqnga laq? Ngeur mae-aq? Aerkhawf nawr yawmuir paq-aer maqhawsav taf nar, nawr mirtsaq hawq loe jav-eu khawf, yawqbawr-aer yawbae yawlaev mr-euq taf nar, nawq nae ka-euq, aqduimaf nae ka-euq huiqlar nya mae-aq? Maqhuiqlar nya. Ghawqmya pov ngar-aq, khoerjeq mirnya, baf maqjav mirnya, yawshaq mirnya, dawq maqsiq nya mirnya, khoerjeq mirbeu, heujeq mirbeu, jeq heujeq heujeq heujeq, yawqhar yawqha daeqlaef-eu baqdanae, yawqha le nya paq-aer jeq khawf maqle nya-aer, aqcawq gharduq khawf ni guiqlanq maqpyeuf nya nga. Aerkhawf iqnan aqduimaf lof maqya ghae nga. Yorsaev zir haw ngae tiqjawr, aqgeu deuq jawr-eu khawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq aqyawf lafkhoer keuvle-eu baqdanae, aqyawf nae har mr-eu jeq khoer guiqlanq bawle zale-eu mae jeq lor-e. Teumirnae aqyawf kawq-eu lafkhoer anr ngae tiqjawr yawhuiq keuvler-awr, khoergar jawr uicuiv yawhuiq keuvler-awr nae kawq-eu lafkhoer bi uvlanr-eu tsawrhaq bigeuf nga. Yorsaev kawq-eu lafkhoer jawrluf ngae, sanqpaq-anr bae aqgaf dzar-eu khar naeq-eu ghaq hawr nae kaqmur ciqnaeq-eu ghaq, aqyawfnyaf mrbanq-euq baqdanae sanqpaq nae nyaef-awr kawq-anr hmq bae bi dawvle-a jeq nar, dawvle nar, kawq-eu lafkhoer aqyuif khoerghaq nae Yorsaev-anr nawr khoerghaq nyaf nyiq-anr bae haw de laer aer nae bi haw nga. Yawhuiq keuvler-eu tsawrhaq mirnae, khoernyaf nyiq-anr yawmuiq haw de aer nae bi haw nar, tiqsawq keuvlar ngae, aqyawfnyaf nyiq ghaq myavpyawq nyoeq heu ni ghae jeq. Myavpyawq nyoeq heu ni ghae baqdanae Yorsaev narhaq naeq nga. Nawnyaf nyiq-aq myavpyawq nyoeq heu ni iqnan aqjeq ghae nya laer lor-e. Nawq-euq cawq-awr bae hawsher myavpyawq nyoeq heu ni ghae nga laer iqnan. Mirnan nyiq jaw-eu juq paw lor-e. Ngaq miqyaq aqyawf caerkanr khoer janr-aer of lar lawr nga. Yawjeq laer laer lavdawr-aer nae lawr, juir dir nae lor-e. Of kar nar uicuiv ghoer yeuq-eu yeuq can nga-aer dur-eu aerkhawf ni tiqjeq jeq-aer maqhaw nga laer lor-e. Aqmyanmyan lof ghae jeq nga laer noeq mir-aer maqngaeq cawq-a. Uqcif cif-ir yufkhav keuv-ar nae keuvni ngaq-anr bae narhaq lar or. Caerkanr janr-aer of-aer keuv maqmawr nya nawq laer narhaq lar. Teumirnae aqduimaf ghawqmya pov, aqduimaf cawq deuq ya haw nga. Aqmyanmyan lof ghae nga laf laer lor-e. Aqduimaf saqlaq lar ngae maeq-aer aqgar ir ngae maeq-aer, heughaq aqmyanmyan lof ghae nga laf laer uicuiv ya haw nga. Maqngeur nar, maqsiq ler nar nawr aqyawf-anr bae nuima maqkeuv gha dur nga lor-e. Caerkanr taeq-aer nae ghofle nar khawf ni mawr nar or, caerkanr taeq par-aer laf yawcav nga laer ya-aer naeq nga. Heulof ghae nar or-e, ngar caerkanr taeq-aer ghofle ngaq cawq ghaq siqnya mir-a laer, heughaq ngaq-anr bae hawluf ngar heulof-aer nga laer-a laer lor-e. Heulof ghae mirnae laqkhaq caer nga yawnuima lafkhoer. Maqngeur nar nawr maeqtsoeq yawshuif aqkaq maeqtsoeq yawshuif par dmr can khawf, tiq muir nyiq muir dmr jir can khawf tiq ghaq tiqjeq maqaer lar nar, of-ir nar nawr paerkhanq yawkanr maqdm mawf-eu pyeuf-a nga lor-e. Ngar beu heu nar dm car taq can tiq ghaq maqaer nya-eu beu laer noeq-a. Teu baqdanae aqcawq nae aqduimaf-anr bae bi jaceuq mawf-eu, bi hawmawr mawf-eu lof-aer, aqduimaf jir ni aqcawq-anr bae ya hawmawr nya nga lor-e. Nar Yorsaev jir ni aqmyanmyan heu nyaf nyiq-aq myavpyawq heulof maqnyoeq-eu gar nae, nyir sawq-aq myavpyawq heulof aqjox nyoeq-eu siq nga laer hawmawr-euq baqdanae, nawnyaf nyiq-aq aqjeq ghae nya laer narhaq-aer nga lor-e. Nyiq sawr paeq nawmaf cawq nyoeq heu ni aernar jawrshar maqdov nya laf. Iqnan beu dawq-aer maqngaeq aqjox ghae maqsiq nga-iq laer heulof ya ngaeq-ir nga lor-e. Maqngeur nar laqkhaq caer nar or iqnan beu laqkhaq-anr nar caer siq ngar-iq maqkawv tiq zeur deuq jeq nga. Khof-ir zeur deuq jeq nga-aer tiqkawv lof-aer kov-ir tif-eu ya dzaq-aer nga ya cawq-aer. Nar, aqyawf Yorsaev heu nyaf nyiq-ar lof narhaq ngae tiqjawr, aqyawf nyaf nyiq ghaq aqjox-aer nga aernar, Mircif ngar yufma ma-aer naeq nga lor-e. Ngar yufma ma-euq, nganyaf nyaf yufma ma-euq khoer tiq aqjeq laer aer, aqjeq laer ma-eu laer maqsiq nya-eu baqdanae noeqshaq nya laer aernaeq nga. Nar Yorsaev aqyawfnyaf-anr bae aernaeq nga, nawnyaf nae yufma ma khoer ngaq-anr bae janaeq hawsher laer. Nar, aqgaf dzar-eu ciqnaeq-eu ghaq nar, หัวหน้า keuvler lor-e, หัวหน้า seuq tov-aer aqgaf dzar-eu seuq seuq-aer sanqpaq-anr bae seuq naeq-eu ghaq, aqyawf nar aqjox-aer yufma ma nga aer taf nar, aqyawf aqgaf-eu, aqgaf arbawr smr pyaq pyaq-a jeq lor-e. Nar khoer smr pyaq lafkhoer aryaev yaeflar-awr nae, aryaev khoergar lafkhoer nae aqgaf arsiq siq dovle-a jeq nar. Nar, aqgaf arsiq khoer yur-awr nae, aqyawf aqlaf bae anr nae lor hmqmaq-anr bae nyaef anr-awr nae, sanqpaq Farlor-anr bae ciqnaeq-ir nya jeq. Aqyawf sanqpaq aqlaf-anr bae ciqnaeq-ir laer yufma ma-a jeq lor-e. Nar heulof ma taf nar, Yorsaev aqjox aernaeq nga aernar, ngar nawq nae yufma ma heulof-aer aernaeq nya aernaeq nga. Nawr heu smq nan taf nar, irdov-awr nae, nawq nae dzeurlar ngae nawq nae mr-euq lof-aer nawr khoergar yamr ler nga laer aernaeq nga. Nawr khoer nae nan khoergar yamr khof ler ngae tiqjawr ngaq-anr bae taqngaer de. Ngar maqlaeq gar nae oe ur taq nae jawr le, ngar Heqbyaer-eu tsawrjeuq le laer, nawq-euq sanqpaq-anr bae tiqpov tov-aer naeq-ir lawq laer tov-aer naeq nga. Nar, dzair tiq ghaq nga laer aqyawf yufma aqjox-aer ma nga laer nar lor-e. Kaqmur hmqmaq khoer smr hmq smr maq ma mawr-eu jeq lor-e. Nar, kaqmur khoer aqyawf uqduq bae smr maq bafdav taq gar-anr, arjir oe-awr nae kaqmur khoer dzaqle dzaqjir le-aq laer yufma ma mawr-aq, Yorsaev aqjox-aer puirnaeq nga laer dawqpuir puirnaeq nga laer aer taf nar, smq nan taf nar, nawr lor-e, yarhaq dar gar bae ya ir, yarhaq dar duq ir-awr nae, aqcawq nae arcav bi paf saef-awr arjir nawq-anr bae dzaqle nga laer aernaeq nga lor-e. Yashir nga laer aer-eu lof-aer, smq nan dzeur-ir-eu taf nar, sanqpaq aqyawfmaf khoer bawq-iq jav jeq. Bawq-iq jav baqdanae, sanqpaq sanqma deuq kur uqtaq jawrgar khoer nyiq ghaq kurlaq-aer nae, ardanq bae-eu ghaq nar, marmarni aqgaf dzar-eu shaev anr-eu khoerghaq nar, aqyawf tiqlof-aer gar khoer par yamr khof-ir-a jeq. Aerkhawf ni kaqmur seuq khoerghaq nga laer-aq, aqyawf mrlaeq baqdanae arcav bi paf saef nga lor-e. Yorsaev nae khar aer-eu lof-aer pyeuflar nga. Mirtsaq nyiq khof dzeur-ir taf nar, sanqpaq yufma aqjox ma nga laer aernar, aqyawf largawv-anr bae lor-e, maernmr nav laer kur-ar largawv jawr ngae tiqjawr, mawrner mawrma shif mawr, largawv-awr nae dovlar-awr nae dzar dzaqdzaq jawr jeq. Nar, mawrner shif mawr jeq ngawr ni bi lar paq-aer ghae, jawf laf ghae, jir ni largawv-awr nae shif mawr lar dov-awr nae, khoergar mawrner tsawrdanq ni ghae jawr-eu shif mawr khoerdeuq-anr bae dzaq jeq nar lor-e, dzaq-anr le jeq. Nar aqyawf noeqlar nga. Noeqlar nae par yuf nar, yufma tiq hmq par ma nga lor-e. Aqjox ma nga laer aer taf nar, caer nmr shif nmr yaw-aer muiq-eu shif nmr jav jeq. Nar dzar-aer caer nmr shif nmr nar, yawkuq yawnyaf-aer arsiq arnuiv maqlov ni shif nuiv, shif nmr jav jeq lor-e. Nar khoer shif nmr nae khoergar yawmuiq khoer shif nmr dzaq jir-a jeq nar lor-e. Khoerlof ghae baqdanae aqyawf uqshawq maqnav-aer turlar-eu taf nar, aqyawfmaf Irjirtuv meuq-eu jawr-eu tsawrganr anr-eu deuq kurlaf-awr nae, ngaq nae yufma ma heu aqjeq laer aermawf nya laer nawmaf tiqpov puirnaeq sher laer aernaeq nga. Aerkhawf ni tiq ghaq-iq maqpuir naeq nya jeq. Khoergar aqgaf dzar-eu shaev naeq khoerghaq noeqmawr ler ngaq nar, sanqpaq khoerghaq aernaeq nga, sanqpaq-awr laer, khoernae ngar kawq-awr bae anr ngae Yorsaev laer kur tiq ghaq jawr-a laer, nganyaf nyiq ghaq nae yufma ma khoer aqyawf nae har aer lof-aer tav laer pyeuflar-a laer aernaeq ngae tiqjawr, sanqpaq khoerghaq Yorsaev yawkawr mar kurlaf-ir-awr aernae, Yorsaev kurlaf-ir-awr uqduq jaev bymr-awr maeqtsoeq bi dm par-awr nae, sanqpaq khoerghaq maeqshi bi lar nga. Sanqpaq khoerghaq maeqshi bi lar taf nar, nawr aqcawq aer-eu yufma ma gar bae puir nya laer aer-a jeq laer, teumirnae ngaq nae yufma ma tiqpov puir naeq laer aer ngae tiqjawr, Yorsaev aqjox aernaeq nga aernar, yufma ma gar puir naeq-ir khoer-aq ngar maqngeur laer, aerkhawf ni Miqyaer-aq ngaq-anr bae aqjox-aer puir nmr laer maeqnaeq khoer Miqyaer-a laer aernaeq nga lor-e. Teumirnae gar bae haw ngae tiqjawr Yorsaev-aq aqyawf aqyawf nya ma laer maqnoeq-a. Aerkhawf ni aqyawf nae dawq puir nya-eu pyeuf nya-eu khoer-aq Miqyaer aqyawf nae jawr-eu baqda mirnae mae laer heulof-aer noeq nga lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq iqnan aqduimaf nyiq sawr paeq aqgeujeq mr pyeufler-eu maqkaq, yawqha yawqha nya-eu baqdanae, ngar yawganr baqdanae laer taqnoeq lor-e. Aerkhawf ni Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq-eu baqdanae, aqduimaf heu tiv-a jawr-eu mae laer aqduimaf Yorsaev nae aer-euq lof-aer heulof-aer ya dzawgeuf nga lor-e. Nar, sanqpaq ghaq jir ni dzar-ir tiqpov par janaeq nga, aqyawf nae yufma ma-euq garkawv janaeq-euq taf nar, Yorsaev aqjox aernaeq nga laer aernar, khoer mawrner khoer siq mawr nar siq khof-anr bae ngaeq nga laer aernaeq taq nga lor-e. Heu siq khof lafkhoer nar, aqduimaf nae ka-euq saeqlanq dar teu yawqkhof yawq navmaqtser maer-ir-a laer lawr siq khof. Nar heu siq khof maer-ir dzeur-euq taf nar, dzar-ir siq khof jeq nan paw nga laer-aq, kovkavni ni dzaq-eu dawr-eu maqjav tiqjeq maqka daef nyani yasaq nga laer, heulof ghae nga laer aernaeq nga. Teu baqdanae, nawr-aq tsawrganr anr duidui-eu tiq ghaq, nuinoeq yawnya tiq ghaq, meuq-anr hawpir nya tiq ghaq tserdov-awr nae, nar mirkhanq khanqlan ni parnar nga bijawr nae lawr, sanqpaq-euq tsawrhaq nae dovdar bijawr nae, aqyawfmaf nae har shov-aq khoer ngaq bymr shov-a gaq-anr tiqbymr ya ov taq nga laer, siq khof byanni heulof ya ov taq nga laer aernaeq-a. Heulof-aer aernaeq nar, heulof janr-eu taf nar, aqduimaf maqshir ni dzer nya nga laer lor-e. Teumirnae, Yorsaev nar, aqyawf lor-eq, yufma ma mawr-eu taef maqngeur, garkawv siqnya taef maqngeur, garkawv hmq aqjox janr nae yabuq-ir nya paq-aer nga laer khawfni nuinoeq anr-eu baqdanae, aqyawf sanqpaq ghaq-anr bae tov aernaeq nya mae lor-e. Sanqpaq heughaq aqyawfmaf tsawrhaq nae bawqdzaq-awr nae aqjox aer nga laer aer taf nar, Miqyaer, Yawsanr Miqyaer jawr-eu Yorsaev lof-aer heulof ghae tsawrhaq maqpar povmawr nya nga. Nawr-aq garkawv maqpyeuf lar minav nae siqnya-awr aqjox janr laer khawfni siqnya-eu baqdanae, ngar nawq-anr bae aqkawq bifnaeq ma laer aernaeq nga. Ngaq taf-anr teq le-eu taf nar nawr bihuiq ma laer meuq heu meuq lafkhoer, teu baqdanae nawr yawmuir paq uvlanr nae dzoeqdzaq mr-awr nae, garkawv heu hmq-anr bae dzeur nyani, Yorsaev-anr bae aqkawq bifnaeq nga lor-e, uqshoe dzeurlar nae ngaq nae guinaeq-eu lof-aer. Teu baqdanae khoer nae aryamq lafkhoer Yorsaev armyav khof khawvlar nga aernar, 30 khof khawvlar-eu taef nga. Sanqpaq nae yufma ma gar aqyawf nae puirnaeq-awr nae aer-euq lof-aer marmarni pyeuflar-euq mae. Khoer aryamq lafkhoer, 7 khof lafkhoer nar aqyawfmaf yawmuir paq shov-euq taqjir-awr nae dzar-ir 7 khof keuvle ngae tiqjawr nar, mirkhanq yaq maeq-eu shuf-eu maqjav-eu baqdanae, yawqghaq navluf sanqpaq jawrgar oe mae jer. Sanqpaq jawrgar oe nar sanqpaq ghaq aqjox aernaeq nga aernar, Yorsaev jawrgar ir-awq laer, Yorsaev jawrgar zeur ir-awq laer aernaeq-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf-euq jeqzaq mirtsaq pyurshuir saer dawqtawvluf, Irjirtuv meuq-anr baf uiq taq jeq nar lor-eq, ประเทศอียิปต์ bae lawr. Khoer nae aryamq lafkhoer, Iqyif lafkhoer baf uiq taq khoer-aq, aqyawfmaf smrmuiq muiq duidui-eu pyeuf nga lor-eq, smrmuiq muiq duidui-eu tsawrhaq pyeuf. Mirnae iqnan Yorsaev zir heugar bae taef ja keuvnaeq ma lawr. Yorsaev aqyawf heugar heu tiv bae keuvlar nya khoer-aq tiv, aqyawf-euq ardov deuq nae aqyawf nae yufma ma gar bi haw teq-eu mae lor-eq. Nyiq nar, aqyawf ardov deuq nae bi anqdzaq. Smr nar, bi daeqlaef-awr nae kawq-anr bae bi dawv-eu mae lor-eq. Oeq nga laer-aq, aqyawf nartawr-eu lawr gar nya, aqgaf dzaruir ciq-eu ghaq hawr nae kaqmor ciqnaeq ghaq-euq yufma ma gar-anr puirnaeq nya-eu baqdanae, arsaq saq-aer ngae, ngaq sanqpaq nae yufma ma gar-anr bae jir ni puirnaeq-ir nya-euq baqdanae, aqyawf yawhuiq keuvler nya-euq mae lor-eq. Iqnan aqduimaf zir lafkhoer jir ni tiq ghaq daefle nae nae yawqjeq nav siqnya laer maqjawr lor-eq. Yawqghaq navluf tiqkawv lof daefle nar tiqpov taef pyeufler laer maqjawr-a. Teubaqdanae aqduimaf daefzir lafkhoer shaqzanq jeq keuvle ngae, Miqyaer aqduimaf-anr bae dzawluf-eu mir-a laer aqduimaf heulof-aer sharnoeq-awq. Lormav lafkhoer jir ni boftaq mae lor-eq. Aqduimaf daefzir lafkhoer shaqzanq jeq keuvle ngae, nawr nuima taqcawv laer. Shaqzanq jeq keuvle-euq baqdanae aqduimaf taqbyaerdzae lor-eq. Shaqzanq jeq keuvle-awr nawr khoergar baeqler-eu taf nar, aqduimaf tiqtiv par huiqlar mae, tiqtiv par gorle nya-eu mae. Yawqha nar Miqyaer bosav laer guiqlanq ma lawr.